Сәлеметсіз оқушылар, сабақ тақырыбы ойын құруға арналған шығармашылық қабілет. Бір, екі, үш, төрт, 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 бір, екі,
4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Бір, екі, үш, төрт. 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 Бір, екі, үш, төрт.